Nasita mai Vanua Levu. Na ocoa ga na noqu delana. Soqo tau au siro mai na koro. I Serea na itasiri. Soqo tau au siro mai na koro. I Serea na itasiri. Soqo tau au siro mai na koro. I Serea na itasiri. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa mai tiko ga na noda veiqaravi ena bogi vinaka nikua, e sa da mai donumaka tale tu yani ena vuku ni noda aua tu qo ni na Botiboti, noda program qo kei Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ga ni kena dau rogoci tu na veitalanoa lasa eso ena noda vanua. Au raica ga na turaga qo Jim Lutu Senior ni sa vakabula tu mai vei keda ena yakavi nikua. Voleka sara meu sa talanoataka mada na lagasere ni Vacavukaicegu. Kilai kina na turaga qo ka kena iliuliu tale ga ni matasere ena dua na gauna. Ia au vakabula tiko ga yani vei kemuni tale ga na itokani ni duavata tale mai qori ena yakavi vinaka nikua. Vei Jeke Penisoni, bula vinaka, malo, malo, sema tiko mai, Ratu Jeke. Vakabula tale yani vei Jim Lutu Senior ena nomuni duavata tale mai qori mai na vanua levu ko Amerika, ena vuku ni veiqaravi ni sema toka mai kina qori. Qo na turaga qo Jim Lutu Senior, qo na iliuliu ni matasere dau Vacavukaicegu ena vuku ni nodra mai kacikaci ni cagi eso na lewe ni vanua ena vuku ga ni sere e adjitaka ka bulia na turaga qo. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Lusiani Raica, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Taufa Cavilolo, Tela Tagilala, Mister Rupeni, Kata, Madam Ana kei Josephine, ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na itokani ni duavata tale tu ga mai qori, sa dredre sara toka na turaga qo. Kauta lesu tale beka na nona vakanananu na vuku ni sere e vakarautaka ka digitaka se aditaka me rawa ni ra cacavukavuka kina eso na icegu ni so na ka bula. Ia, e vei kemuni kece na turaga na marama, noda italanoa lasa lekaleka ga vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. So, bau kemuni e dua nomuni mai dredre qo, au sa dredrevaka tale tiko na turaga tavalequ qo dau buli sere. Dredredre tale toka mai qo koya mai na vanua levu ko Amerika. Ia, vei kemuni kece na turaga na marama, me vaka na dua na italanoa tiko ena vuku ni nona sa veivakararamataki tiko ena loma ni valenilotu e dua na dauvunau me vakaraitaka tiko kina o koya vei ira na gone ena Sunday school na bibi ni vuku ni na vuli ka. Na bibi ni vuli ka, vakabibitaka tiko na turaga qo vei ira na gone. Era qo, au sa na vakatoka mada ga me ira na gone qo, era gone ni Vanua Levu. Ia, sa vakaraitaka tiko o koya ena loma ni valenilotu qo vei ira na gone na bibi ni vuli ka. Sa vakaraitaka sara tiko vei ira na gone era tiko ena Sunday school ya. Raica na bibi ni vuli ka, na vanua iko rawa ni yacova kevaka o rawata vakavinaka na vuli. Matata vinaka na veika e vakaraitaka tiko na turaga qo. Ena nona sa tekivu vakararamataka tiko o koya na italanoa vei ira na gone ena Sunday school ena mataka ya. Sa ra vakarorogo tu ira na gone na vuku ni veika e sa vakaraitaka tiko na turaga qo. Matata vinaka vei ira na gone na veika se na vanua e saga tiko kina na turaga qo me dusia na nona italanoa kei na nona ulutaga. Me baleta tiko na veivakararamataki vei ira na gone, me baleta tiko ga na yaga ni vuli. Ena nona talanoa tiko ga sa tekivu goleva o koya, raica vei kemuni ragone. Bibi kina vei keda meda na gauna oqo me sa da tekivu cakacakataki keda meda kila na minus, na cava na kena ibalebale, vaka kina na plus, vaka kina na divide, kece na veimatailalai ni fika. Sa vakaraitaka tiko na turaga oqo vei ira na gone. Vaka sa na sa mani na turaga oqo vei ira na gone. Ragone, kevaka sa na mani da toka oqo, toka na i tuba, na ka toka na maroroi toka i loma ni bai oqo, e lima na sipi. Oti ya qai kolo biu tauri e va, qai biu tani i tuba. Sa na vo e vica? Ra vakarorogo tu ira na gone, o ira na gone sa ra vakararai tiko mai. E rai sara vei koya e dua na gone, vaka me vakilakila tu mai muri, raici koya tu mai na kena irairai, sa kila ga na turaga oqo. Oqo, na gone oqo, vaka ga me sa kila rawa tu mai o koya, sega sara tu ga ni via rogoca o koya na italanoa se na veivakararamataki e yaco tiko yani. Sa mani kaciva sara mai na gone oqo, na yaca ni gone oqo Master Navi, sa mani, o Navi na yacana, sa mani kacivi koya sara. Mai, mai, mai cauravou, lako sara mai ke. O kila tiko na isau ni taro au vaqara tiko ena mataka nikua. Ke sa mani kau laivi e lima na, e va na sipi, e mai lima na sipi eratou maroroi tiko loma ni bai qo. Va e sa kau laivi, sa na vo e vica? Na cauravou oqo qai tukuna o koya, sa sega tale ni dua na sipi e vo. Eratou sa lade kece. Taro tiko ga yani na turaga oqo, sa vaka e katakata cake o koya ni dodonu me dua na sipi me vo tiko ga e loma ni bai. Sa mani tarogi koya yani, na cava mada na vu ni nomu tukuna tiko kina ni dua ga na sipi, ni sega ni dua na sipi e vo e loma ni bai? Me vaka ni tukuna tiko yani ni lima na sipi tiko loma ni bai, va kau i tuba, e vica e sa vo? Qai tukuna na turaga oqo, ni o na cauravou oqo vei koya na dauvunau ya, ni na sipi e Vanua Levu e sega ni vaka na sipi tale mai ena dua tale na vanua. Na sipi e Vanua Levu, na gauna ga sa lade kina e va, sa lade kecekece. Oya na noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina na kabani na Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni tiko. Ke bale vei kemudou mai Vanua Levu, dou yadrayadravaki me kakua ni lade kece, kevaka e sa mani yaco e dua na ka. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dua vata tale toka ga mai qori, vei Lusiani Raica, ni bula vinaka, vakakina vei Pio mai Toga. Me qai nanumi ga yani kina qori, vei kemudou ga qori Wainibuka Secondary School quarters, e. Egi Mataitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na cakacaka tiko ga qori ena otela ena Nanuku Resort, vei Micheli Visavu, Egi Mataitoga, Aporosa Cokanasiga, Lex Dan Ropate, tamai Jesse, Jesse N, vakakina William Nabale Imoto, kei Ratu Peni, e. Saleciali Vunirewa Rasoro, ni bula vinaka na wekaqu. Ni sa ni bula vinaka. Tautau Adi Avisaki, ni bula vinaka. Jim Lutu Senior. Paula Navuniwere, ni bula vinaka, Radra Mataqali mai Vatiaka mai Ba. Vakabula tale toka yani qori mai vei Leba Roden. Morgan City, ena bogi vinaka nikua, me qai nanumi ga yani kina vei rau na lesu mai na voli a Mango Skin kei na Popo Skin, o Sovia kei Eleanor Leiratu, e. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Mili Tunivabea, ni bula vinaka, a sasa vakara, dau maga tu na draki ena sasa vakara. Noda vanua, vakavinavinaka yani loma ni koro mai Kabariki, Nabukelevu mai Kadavu, e. E, bula vinaka vei Waisea Vakalevu, ni bula vinaka. Jay Nawaqavolau, bula vinaka mai Taveuni, Niusawa, Vale Waqa, e, bula vinaka, bula vinaka Vale Waqa. Vanuinui vinaka tu yani mai Nasau mai Koro, e. Charles William Daya, ni bula vinaka, vakanananu tu yani mai Pearl Jack and Jill Kitchen, Coffee Crew, e. Wise Rora Tabu, e, Kodro Katia, woof, woof. Hihi. Paula Navuniwere, Arana Yadra Mataqali, mai Vatiaka, mai Ba. E, sa vinaka vakalevu. Dua gona qai cau ira tu yani. Silina Roko Damana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Sulieti Adi Kabu, e Dama na Korotubu, Ra qoka na City Kamikamica, Lautoka, e. Ia, vakabula tale tu yani qori vei Kuru Ibou Sensi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Nanumi ga ratou na timi ni Lincoln. Na qele damu fainala ena Vakarauwai qo, e, oi, vinaka vakalevu. Sa vanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Veivakananumi tiko yani vei kemuni na tu mai qori, noda veikorokoro. Ke mani tobi ena uca, da tuvatuva ga vakamatau, e. Paula Navuniwere, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Keli, nomu yaca vata kei Jo. Ia, sa vanuinui vinaka tu yani vei keda. Nuitaki ni na marautaki tu noda veitokani ena bogi edaidai. E vakagadreva mo na veinanumi.